Horasma dihita salhutna amanginang adorang sudah mulai perminggota di bagasan Arianon di acara natar surat di Harotas Tikting nomor 10 dan non Marede Kor Immanuel. Tapasada marohata tapu kapa barminggota tapuji tuhata marede mahita sen bukwede nomor 12 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Saya ingot maahu ale Jehovah, akka denggan ni basam dohot asin ni roham, ay siyan narobi do akai, asa unang marsurak-surak akka musukku midaahu, ale debataku, marhaposan tuhodo ahu, sayunang paila ahu, haleluya. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, para si roha na sumurung, namandok mauliate mahami tuho sian nasa rohanami ala dilehon ho anakmu nasa sadai tuha matean humokop hami asanong mago na porsea di ibana alay asa hanguluan na saliling nililing na dinasida tatap mahami alea manami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabe habadiaon do tatigora dihami saise sama dosa nami salhut ala ni pelean nasun denggan na pinilihon nai humokop hami. Say payeleng mapinggolmu tutang yang nami. Jala asima rohami dahami marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami. Amin.
tangi honamu ma patik ni debata di mingguta di bagasan sadarion ima patik parjolo dohot lapatanna patik parjolo ahu do jahuba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam dia do lapatan ni odo ikon umbiar rohata jala humolong jala upos mida debata asa mida nasana adong ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon na umbar tu patik neng ali Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na umbar tu patik ni amin. Tato poti ma dosa tanda gudangi tua dopan di debata martangi yang mahita ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargugo na suatu dosan si topa nasa na adong paruhum na tigor na menghumi jolma manusia narodo hami tujulom manopoti dosa nami akan hula hami marhite sian pangalason nami di patikmu ima marhite sian tubuh ni rohanami naroai nang sian pakation nami nasoture rodi panguluyon nami dihisap-hisap ni rohanami natamasi tuturo hona uhum hami ala ni dosa nami ing alai natar sosol bagi do hami nuaing ala ni ing asi maroham di hami ale debata nami perdengan basa jala parasi roha doho ala ni anak hakolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di porbadia tu roha nami be. Asa terbahen hami manguluiho di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami Tuhan uluan na sorasuda. Napi narbagabagam. Diaka na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga ni debata taringot wasesan ni dosata, songonod do pakaholongi ni debata di portibion, pola do anak na sasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na saliling di leleng na di ibana, hasangapon mga di debata na di gijang. Amin. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon dameni, saya pehon tangan ni Tuhan, lehon tua gogomi, di portibion bay mau Tuhan, habauran nilas miro. Pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon dameni, saya pehon tangan ni Tuhan, lehon tua gogomi, di portibion bay mau Tuhan, si patu pahadame. Pasu-pasu kami, oh Tuhan, sayu sehon dameni, saya pehon tangan ni Tuhan, lehon tua gogomi. Turpuk epistel di mingguta di bagasan sadarion, di mana tersurat di sada Musa 10 pitu, ayat sada saat rodi ayat pitu, dohot ayat 15 rodi 16. Tajahama marsikat soring, sada Musa 10 pitu, ayat sada saat rodi pitu, dohot ayat 15 ayat 16. Si Abram gabe si Abraham. Jadi dung marumur 10 tahun si Abram di dama roja hoba madok tu ibana ahu do debatana sun hinagogo sai marparange di jolokku maho jala daulat roham. Sahu pohot pada kudo hoto jala hupator situ tuho. Jadi manukap masih Abram dungi makatai madebata muse dohot ibana. Nungahot pada kudo hoto jala torop aka bakso maropu tuho sogot. Alani i indang be si Abram guarmu dohonon si Abraham ma guarmu ainunga hupabakit ho gabe oppu ni torop akka bangso. Nasopar situ tuho tupahaku. Jala pabaki toku gabe opus persadaannya akka bakso. Jala maroan siaho akka raja. Saya pahotok kudo padakku tuho dohot tu pinoparmu sugut marsudut-sudut gabe padan saliling-liling na babua ahu gabe debatam dohot debatan ni pinoparmu sugut. Dang desi sarai dohonon mudo dan jolman. Si Sarah maguarna.
Ai pasu-pasuoku ibana jala lehonokku jala pasu-pasuoku ibana gabe akka bangso. Ai pasu-pasuoku ibana jala lehonokku na ibana anak sada sian ibana jala pasu-pasuoku ibana gabe akka bangso gari raja akka bangso marroan sian ibana sogot ido sahatna martua ma akan atau mangihon hatani di bata jalan opiopsa. Amin. Yesus hapus aku unang mapasomu mau dihapun jungan dinasomardongan otok tondong aku di perjalanan aku. Yesus hapus aku unang mapasomu. O sabing rajaku, o dolong aku, na kosong doa di harajaonmu, sonang maroh aku, dung takas diau. O sabing rajaku, jala olo aku. Songon na hina tidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion ta tidakon maha porsiaw tai rap mahita mandok au porsia di debata Jahoba ido pargogo na suatu dosan na tumapalangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sesadei imana tinubuan si Maria nagibagabian senton di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di bangungan silatus na mate tarpajal do ibana dihau pinar silang na tuat tu bonotoro dung ditanam na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo na hudul siamun debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pamamulak sogot sanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditondi porbadia jaladong sada huria na badia huria hato panala Kristen akan na badia dot yasan dosa dot dihatai na mandok mulak mangulu sogot daging dihalak nong mate dot yang uluan na sora suda. Amin.
Tapi gema titik masa di bagasa saminggon Minggu 25 Februari 2024. Na parjolo guarni minggu. Guarni minggutta sadarion ima minggu reminisere sai ingot ma aka denggani basam. Pesalmen 25 ayat onong. Dohot tema dirajumi debatado haporseaon gabe hatigoran. Na paduahon nanaing marbagas. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogasem ma. Hezron Peres Sitompul, anak ni Amata SM Sitompul, tubuh ni Inata D. Helena Boru Purba, ruas ni HKBP Depok Sada, Wik Philadelphia. Dohot Oroanna, Dita Luciana Boru Panjaitan, Boru ni Amata Hasoloan Panjaitan, tubuh ni Inata Marista Boru Sihobbing, ruas ni HKBP Marsada Gunung Putri, Resort Jati Sampurna. Pamasu-masuon di hari Sabtu 2 Maret 2024 di HKBP Depok Sada masuk pukul 10. Na paduahon tik-tik paduahon, naing majalo pasu-pasu parbogasema, Egi Raivaldo Sianturi, anak ni Amata Hamonangan Sianturi, tubuh ni Inata Tiurma Boru Silalahi, ruas ni HKBP Depok Sada, Wik Getsemane. Dohot Oroanna Adelia Hutasoit, Boru ni Amata Jamoster Hutasoit Nahinan, tubuh ni Inata Tiurlan Haryati Boru Sitorus, ruas ni HKBP Cibinong, Resort Cibinong. Pamasu-masuon di hari Sabtu 2 Maret 2024 di HKBP Depok Sada masuk pukul 8. Na patuluan ruas napidda mamuka sadarion Minggu 25 Februari 2024 pidda ruas sian HKBP Depok Sada ma keluarga ni Amata Wilson Marulitua Siahan, Inata Paulina Silvia Maria Boru Simanihuruk, rap dohot 2 yanakon, nir sada onom walusia Wik Jerusalem, nasida pidda tu HKBP Jati Sampurna Resort Jati Sampurna. Paupaton, parhobas di Minggu Parjolo bulan Maret. Namakobasi parminggu di hari Minggu Parjolo di bulan Maret, hari Minggu 3 Maret 2024, ima A. Parmingguon manogot pukul 7, ima pertanyaan Laodikia. B. Parmingguon arian pukul 10, ima Wik pertanyaan Judea. Palimahon, pertanyaan Pasion HKBP Depok Sada. A. Pertanyaan Pasion Parjolo hari Senin 25 Maret 2024 pukul 10 sia WIB. B. Pertanyaan Pasion Paduahon hari Selasa 26 Maret 2024 pukul 10 sia WIB. C. Pertanyaan Pasien Patuluhon hari Rabu 27 Maret 2024 pukul 10 sia WIB. Jadwal kur menang pokal grup na pasahaton ede pujian di pertanyaan Pasion tajahama di lembaran warta Minggu na pinaradeni huriatta. Paunopon jadwal rapot periodisasi. Domu tu periodisasi kepengurusan ni seksi-seksi di Dewan Koinonia, Marturia, Dohot Diakonia tahun 2024, Pinangido Tuganup Ketua Dewan, Dohot Ketua Seksi, Patupahon rapot pemilihan kepengurusan seksi-seksi tu periode 2024 sahat tu 2026. Parturen di jadwal rapat periodisasi tajahama di lembaran warta Minggu na pinaradeni huriatta. Napapituhon di parade huriatta do amplop pelean 2B ima tu pembangunan na di parade di joloni pitu masuk gereja
ruas nanang pasahat to pelian marhite amplopi di pasahat ma tu kantong pelian paupaton manang 2B ditiki na papungu pelian dung sipul jamita di pasu-pasu tuhata ma pelian nata pasahati bain sangap di guarna na pawaluhon buah-buah habuk niroha na di hari Sabtu tanggal 24 Februari 2024 nunga marujung ngolu amatta walsen nenggolan umur 63 tahun na hinabaluhon ni inata esmi boru tambunan ruas ni huriata sian wik Efesus di patupa huriata do permingguan di rumah duka sadarion masuk pukul 10 wib tikting nasod jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinara deni huria marhite WA grup partang yang attabi. Songoni matik ting masa di huriatta di bagasan saminggon sai di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di goarna.
dosaku nang saidoi kabaritahon holong nai Idia Tuhan ludosoni tumanopai tarlobida sasada Jesus minujima Dihongoluku lasrohaki Jumolo Jesus siluami Pangiringonu tolomui Mangolo dosa narohati kabaritahon tolong nai Idia Tuhan ludosoni tumanopai tarlobida sasada Jesus minujima Ibul mau Jesus milo sonang rohaku karabudo mianiau mai batami Mai madasau tulang bumi kabaritahon holong nai Idia Tuhan ludosoni tumanopai tarlobida sasada Jesus minujima Damen debata nasumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horasma dihita manginang, turbuk jamita di minggu sadarion ima di minggu do reminiscere, tarsurat di rom opat mamuka sian ayat 10 walu 1 ayat 25. Rom opat ayat 10 walu 1 ayat 25 hujahahon ma dihita songonom ma didok risi. Maralohon na sa pakirimon do haporseon na namakirimi asa gabe ama nitorok bangso ibana
hombar tuhatai, songoni masogot poparamu. Dang naolo gale hapor siaon nai, paidaida pamatangna, nahira so marngolube, ay nunga 100 tahun ne umurna, nang paidaida si Sara, naong saep ladangi. Dang olo ganggu rohana manadikon hapor siaon di baga-baga ni debata, nalam tutoguna do tahe hapor siaonna, jala di parsangapi do debata. Aipos situtudo rohana tuk do gogo ni debata patupahon na pinarbaga-baga nai. Alani ido umbahen na dirajumi i gabe hati goran. Dada alani ibana sambing umbahen na tarsurat naong dirajumi tu ibana. Hitape ditatap do disi. Ay si rajumondo nang tuhita hapor siaon di ibana, na pahehehon Jesus tuhatai sian namate. Ay dipasahat do ibana alani pangalaw siotai, jala di pangolu siang inang na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ada 2 orang pria yang sedang bercakap-cakap, yang satu memang baru saja menjadi Kristen dan baru saja mengenal Yesus, tetapi yang satu lagi adalah orang yang sudah cukup lama menjadi Kristen. Yang satu adalah orang miskin yang susah dan baru saja mengikut Yesus. Sementara yang satu lagi adalah orang berada, orang yang berkecukupan dan sudah lama menjadi Kristen. Jadi di sukun amat tanah satu lagi itu yang berasal dari lingkungan yang religius, yang sudah lama menjadi Kristen, yang sudah agak lumayan beradalah. Ditanya kepada si pria yang satu, bagaimana kau dapat langsung memberi tanggapan dan merespon terhadap pemberitaan Injil yang sudah engkau dengar, padahal kau baru saja menjadi orang Kristen? Kata si pria yang pertama. Lalu si pria yang kedua, orang miskin itu berkata, oh itu gampang katanya. Mudah saja bagiku untuk mempercayai Yesus Kristus. Kenapa? Misalkan kalau seandainya ada seseorang memberikan kepada kita, menawarkan memberikan kepada kita masing-masing 10 helai baju baru, maka aku yang miskin yang berkekurangan ini langsung kuambil. Langsung kuterima dengan penuh sukacita. Dan aku akan menyimpan yang baru itu ke lemariku. Dan bajuku yang sudah compang-camping, yang sudah buruk itu akan aku singkirkan. Kutaruhlah baju baru di situ. Tapi kau, kenapa kau menjadi susah untuk menerima dan hidup baru di dalam Yesus Kristus? Padahal engkau sudah lama menjadi Kristen. Karena di lemarimu masih banyak baju-baju yang bagus. Sehingga kalau ditawari kepadamu baju-baju baru yang mungkin berbeda kualitasnya menurutmu, kau akan sulit untuk menerimanya, kau akan berpikir panjang untuk menerimanya. Karena apa? Engkau sudah lama menjadi Kristen. Tetapi ajaran kekristenan yang sudah lama engkau terima itu tidak bisa kau hidupi. Karena engkau merasa paling suci. Karena engkau merasa bahwa hidupmu tidak perlu diperbaharui. Itu makanya yang lama karakter itu yang melekat dalam tubuhmu, dalam dirimu itu susah engkau singkirkan. Seperti baju-baju yang kau miliki itu. Kata orang miskin itu kepada orang Kristen. Inang amang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. Disinilah yang menjadi perenungan bagi kita sebagai umat Kristen.
Ternyata beriman dan percaya kepada Yesus Kristus bukan soal sudah seberapa lama kita menjadi orang Kristen, tidak. Tetapi penghayatan, pengenalan dan keberimanan kita untuk menghayati, untuk menerima dan merespon firman Tuhan melalui Yesus. Setidaknya kita jangan miskin iman kepada Tuhan. Kalau kita kaya secara harta duniawi, biarlah kita juga menjadi kaya akan iman kita kepada Yesus Kristus. Orang yang sadar akan kemiskinan rohaninya itu akan mau mengubah, mau datang kepada Tuhan dan mengakui akan seberapa buruknya dirinya karena dosa-dosanya. Orang yang menyadari bahwa rohaninya masih sedikit, masih kecil, itu akan datang kepada Tuhan untuk memohon tuntunan dan belas kasihan Tuhan, supaya Tuhan berkenan melalui imannya yang kecil itu, dia beroleh keselamatan dan dia mau mengubahkan dirinya, melepaskan karakter perbuatan yang buruk yang lama itu. Inilah yang menjadi perenungan, bahwa sebaik apapun manusia, sekudus apapun dia, dan seberapa rajinnya dia beribadah kepada Tuhan, ternyata itu bukan menjadi penentu bagi kita untuk beroleh keselamatan, bukan. Bukan karena rajinnya beribadah, dadanya halaha burjuota, dada alani, tangyang ta nagajang-gajang molota pasahat. Bukan. Tetapi karena iman kita kepada Tuhan. Inilah juga yang menjadi perenungan dalam minggu pada saat ini. Bahwa Abraham dibenarkan bukan karena ketaatannya melakukan hukum Taurat. Bukan pula karena dia sudah disunat. Tetapi karena kesungguhan hatinya, ketaatannya untuk melakukan dan mengimani apa yang sudah Tuhan firmankan kepadanya. Lalu bagaimana? Pentingkah beribadah? Riko do peribadahan tainang? Riko do hita martangiang? Riko do hita memuji Tuhan? Rikot. Semua itu kita lakukan untuk memuji Tuhan. Tanda penyembahan kita kepada Tuhan. Tanda bahwa kita memuliakan Tuhan. Tetapi bukan soal ibadah. Tetapi bagaimana kita boleh berbuah dan bagaimana kita boleh beriman kepada Tuhan. Karena ada orang yang rajin beribadah, rajin pula dia bersungut-sungut. Dikit-dikit datang persoalan yang disalahkan orang lain, bukan mengkoreksi diri. Ketika dia punya pergumulan entah dimanapun dia berada, baik di Parsautaon, baik di Punguan Marga, baik di mana. Kalau ada persoalan sedikit saja, dia akan mencari isi dona salah. Dia akan mencari siapa yang salah, bukan memperbaiki. Banyak orang yang begitu, rajin beribadah. Itu makanya dalam renungan hari ini biarlah seluruh keberadaan kita boleh bertumbuh di dalam Tuhan. Apa yang Tuhan inginkan bagi kita untuk bertumbuh? Fisik kita boleh bertumbuh ke samping. Ya kan? Tapi bukan soal fisiknya yang bertumbuh. Iman kita itu yang harus bertumbuh kepada Tuhan. Fisik kita bisa semakin lebar, tapi hati kita juga harus lebar untuk menerima bahwa semua kita hidup dalam kasih karunia Tuhan, bukan karena kemampuan kita. Dalam renungan hari ini, firman Tuhan mengingatkan kepada kita bahwa dalam setiap perjalanan kehidupan kita,
kita beroleh kasih dan kemurahan Tuhan, dan Tuhan menginginkan supaya kita merespon kasih dan karunia-Nya itu di dalam keberimanan yang semakin bertumbuh. Itu sebabnya dalam sesulit dan bagaimanapun pergumulan, Tuhan Yesus bahkan mengajarkan kepada kita supaya melalui iman itulah kita beroleh keselamatan dan kesembuhan. Bukankah Tuhan Yesus juga katakan dalam Markus 5 ayat 34, "Hai anakku, imanmu telah menyelamatkan engkau. Pergilah dengan selamat dan sembuhlah dari sakitmu." Iman yang menyelamatkan. Itu juga kan epistel minggu lalu dalam kisah Bartimeus. Seorang yang buta itu, Bartimeus berseru, "Anak Daud, sembuhkanlah aku," kata Bartimeus kan. Dok Yesus mengalusi si Bartimeus. "Pergilah, imanmu telah menyelamatkan engkau." Iman kita yang semakin bertumbuh dan yang semakin kokoh dalam Tuhan, itulah yang menyelamatkan, itulah yang menguatkan, itulah yang memperkokoh ketahanan kita ketika badai hidup menerpa. Dalam renungan hari ini, Abraham, firman Tuhan katakan, sekalipun dia tidak punya dasar untuk berharap, karena apa? Karena fisiknya sudah semakin tua, fisiknya sudah semakin lemah. Di ayat 18 katakan, tidak ada dasar bagi Abraham untuk berharap memiliki keturunan. Tetapi meskipun demikian dia sadar akan ketidakberdayaannya, dia tetap berpegang teguh pada janji Tuhan. Abraham tetap mau berpegang teguh bahwa Tuhannya adalah Tuhan yang hidup, yang mampu melakukan mukjizat yang luar biasa dalam hidupnya. Ini yang dipegang oleh Abraham. Maka dapat kita pahami Amang Inang kalau kita baca ayat 18, 19 sampai ayat 20. Di situ ditegaskan kepada kita bahwa dalam kekurangan, dalam kelemahan dan keterbatasan Abraham, dia tetap konsisten memuliakan Tuhan dan beriman kepadanya. Abraham disebut sebagai bapa orang percaya karena perjalanan hidupnya dipenuhi oleh janji-janji Allah. Abraham taat dengan mempasrahkan hidupnya pada janji-janji Tuhan, dan itu yang dia pegang dan yang dia imani. Dan sebagai persyaratan, sebagai dia menjadi bapa segala bangsa orang percaya, Abraham dituntut untuk hidup tidak bercela di mata Tuhan. Abraham harus hidup tidak bercela. Inilah yang mau menjadi perenungan. Itu makanya di ayat 19 dikatakan, "Dang naologale haporsiaon nai paidai da pamatang na nahira so margog marngolube. Ainunga 100 tahun ne umurna. Nang paidai da sisara naung saep ladangi. Dang ologang gurohana manadikon haporseaon di baga-baga ni debata. Nalam tutoguna dotahe haporseaonna jala di parsanga pido debata." Nang pegale pamatangna, nang penunga 100 tahun, nang ya seperti dikatakan tadi, sudah tidak ada harapan lah untuk punya keturunan. Sudah tidak ada harapan untuk, ya kalau secara manusiawi, kalau sakit-sakitan, kayaknya gak ada harapan lagi untuk sembuh. Hira-hira songonima. Alai tabereng ma di ayat 20, "Lam tutoguna dotahe haporsiauni si Abraham. Jala toktong doibana mempersangapi debata." Inilah yang mau menjadi perenungan bagi kita di Minggu Reminiscere. Nang pegale pamatangta,
nang pe lamburuk pamatang tahun, nang pe nungalam godang aka uban ya, rambut putih, lam godang aka keriput, nungabe ngelalam maul mangalaka ya kan. Kalau dulu amang inang mungkin umur 40 kayak aku masih bisa jalan ke tangga, naik tangga 10 kali ate dangi. Sonari muluhamu akan lansia nami tolak muna dosa sahalin aku tu gijang naik tangga. Daung, jangan-jangan madabu ate dangi. Iya. Tapi firman Tuhan ini menegaskan kepada kita. Nampelam gale daging ta, pamatang ta. Nang pe lamburuk sibuk tahun, nang pe nungalam moru gogota alai unang moru hapor seota, amin. Unang lam surut haringgason ni rohata lau mamuji pasangapon Tuhani. Gariada songon si Abraham nakingani di ayat 20. Lam togudo tahe hapor seona jala di parsangapi do debata. Maka mari tetap konsisten, bahkan mari untuk terus menerus bertumbuh dalam iman percaya kepada Tuhan. Mari tetap pegang teguh iman kita. Dan mari tetap memuliakan Tuhan. Nang pe di bagasan ngalut ni daging, nang pe di bagasan hapor suhon, nang pe di bagasan paru kilon, nang pe di bagasan sude mata hayaka persoalan nama nosa ate-ate do pikiran. Unang gale hita laho mamuji pasangapon Tuhani. Dan kemudian inang amang yang dikasih oleh Tuhan Yesus Kristus dalam renungan hari ini mengingatkan kita bahwa hidup kita ini hanyalah karena belas kasih Tuhan. Jadi sebagaimana firman Tuhan yang sudah disampaikan kepada Abraham, berkat dan janji Tuhan itu tidak hanya sebatas sampai kepada Abraham, tetapi juga kepada kita hingga di zaman sekarang ini. Janji berkat Tuhan, kasih karunia Tuhan yang diberikan kepada Abraham itu juga dinyatakan kepada kita. Itulah yang disuarakan kepada kita dalam renungan hari ini, bahwa kita pun beroleh kasih karunia Allah di dalam Yesus Kristus. Yesus Kristus adalah sumber keselamatan kita. Yesus Kristus adalah sumber sukacita kita. Yesus Kristus adalah sumber segala-galanya dalam kehidupan kita. Oleh karena itu, biarlah kita boleh bertumbuh dalam iman kepada Yesus Kristus. Maka amang inang, dalam perjalanan hidup kita sebagai umat manusia, tentunya kondisi pasang surut itu selalu diperhadapkan kepada kita. Suka duka, gagal, sukses, sakit, sehat, tertawa, menangis, ini liku-liku kehidupan. Maragam doboi kita alami dalam perjalanan hidup. Tetapi dalam hal ini ingatlah bahwa Tuhan selalu menyertai kita, amin. Tuhan selalu menyatakan kasih karunia, pertolongan dan mujizatnya kepada kita. Harus kita sadari bahwa tantangan pergumulan dalam hidup pasti akan selalu datang menghampiri. Tetapi dalam hal ini kita harus mau bertumbuh dalam Tuhan. Kita harus tetap bertumbuh memegang iman kita. Karena apa? Firman Tuhan katakan sebagai topik minggu, dirajumi de batado hapor siaon gabe hatigoran. Orang yang mau hidup dalam iman yang teguh dan Tuhan akan memperhitungkan itu menjadi kebenaran sehingga kita beroleh keselamatan dari Tuhan Allah Bapa. Inang amang yang dikasih oleh Tuhan Yesus, ingatlah bahwa kasih karunia Tuhan tidak berkesudahan kepada kita. Rahmatnya, berkatnya selalu baru tiap pagi. Ini yang kita imani, oleh karena itu bagaimanapun kondisi kita mari tetap bertumbuh dan berpegang teguh pada iman percaya kita.
Yakinlah jikalau Tuhan boleh menyatakan janjinya kepada Abraham, berkatnya yang luar biasa kepada Abraham, maka Tuhan juga akan menyatakan janjinya dan berkatnya kepada kita di zaman sekarang ini. Maka dalam perjalanan kita, dalam menjalani hari-hari hidup yang Tuhan anugerahkan, apapun yang menjadi pergumulan kita saat ini dan bagaimanapun kondisi dan situasi kita, tetaplah percaya kepada kuasa dan pertolongan Tuhan. Jangan pernah ragu, jangan pernah bimbang, tetaplah meyakini bahwa apapun yang terjadi, Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kita. Dan inang amang yang dikasih oleh Tuhan, tentunya iman itu harus ada terus menerus kepada kita. Tidak boleh tidak, iman kita harus semakin kokoh. Karena dalam perjalanan hidup tantangan, godaan selalu ada. Jangan sampai kita juga merasa orang yang paling beriman, orang yang merasa paling paling suci, sehingga kita menganggap rendah orang-orang yang mungkin ya kita menjadi hakim bagi orang-orang yang tidak sesuai dengan apa karakter kita. Maka hati-hati. Semakin tinggi, semakin kuat, semakin kokoh iman, godaan semakin banyak. Sama seperti pohon, semakin tinggi pohonnya, semakin kencang anginnya. Maka biarlah dasar kita boleh kokoh dalam Tuhan supaya tidak cepat tumbang. Seperti pohon yang kokoh berakar ke bawah tertancap, sehingga dia apapun badainya, apapun anginnya, dia tidak rapuh dan tidak tumbang karena tertancap akarnya dalam-dalam. Demikian juga keberimanan kita, biarlah iman kita boleh bertumbuh semakin kokoh, semakin dalam di dalam Tuhan dengan merenungkan dan menghayati firman Tuhan. Dasar keberimanan kita harus kokoh dalam Tuhan. Maka inang amang, jika setan tidak bisa membuat kita bertambah jahat, hati-hati. Setan juga akan membuat kita merasa paling benar dan merasa paling baik. Hati-hati dengan godaan setan. Maka lawanlah dia dengan iman yang kuat di dalam Tuhan. Tantangan kita bukan lagi melawan soal penindasan apa, tetapi soal kesombongan iman itu sendiri. Maka berhati-hatilah dan biarlah kita boleh bertumbuh dalam Tuhan, berpegang teguh pada firman Tuhan, dan kita boleh disapa dalam renungan hari ini dengan yang tertulis juga dalam 2 Petrus 3 ayat 9, bahwa Tuhan tidak pernah lalai menepati janjinya, tetapi Tuhan menggenapi janji yang sudah Dia nyatakan dalam kehidupan orang percaya. Maka janji Tuhan menyatakan Dia menyertai kita sampai kesudahan zaman, dan biarlah kita boleh memperteguh iman kita dengan menghayati, merenungkan dan merefleksikan firman Tuhan dalam hidup kita. Amin. Martangnya kita. Mauliate rohanami diho ale Tuhan, siala diramoti di pasu-pasuho ngolunami saharo ditikyon. Mauliate dihatam nong marsaringar di tonga-tonga nami. Nama nungguli hami, asa toktong hami, mangolu di bagasan hapor siaw nasitong. Jala lam togu hapor siaw nami. Molotung pe gale pamatang nami, molotung pe godang akasitaonon akaparukilon awadopi hami di pardalanan ningolu. Pos dorohanami Tuhan togu-togu mudo hami. Nang pe lamburuk pamatang nami, alai lam tutogu nado tahe hapor siaon nami. Jala toktong hami mamparsangapi ho, mamuji pasangapon gowarmu di pardalanan ningolu nami. Pasu-pasu maamanami inanami sude tahe ruas ni huriam, napungu di bagas joromon, ho manamanatap nasida, ho manamandongani, doho mangaramoti daging doho tondi ni amanami inanami, sude tahe ruas ni huriam aliamang. Pasu-pasu mahami saluhutna,
Jala homa dongan nami toktong di pardalanan ningolu nami. Asi maroham Tuhan di saluhut ruas ni huriam na di bagasan hagaleon ni pamatang siala ni parsahiton. Pasu-pasu manasida Tuhan na dirawat di rumah sakit nang na dirawat di bagas nasida pe. Ho manaman daoni nasida nang hami pe napungu di bagas joromon. Molotunga do nga kasahin na marlokotan di pamatang nami. Buat jala bolok kemai Tuhan lehon hahipason di hami. Secara khusus martangyang do hami Tuhan. Turuas ni huriam na di bagasan hagaleon ni pamatang siala ni parsahiton. Ima tu inang dokteranda neta boru lumban tobing. Amang tuntun rumenta, inang tuntun rumenta boru tampu bolon. Inang nyonya sintua bakara emi boru gultom. Amang martahan saut manurung. Amang Kristian daomara gultom. Tuhan do sude ruas ni huriam na soboi hubilangi hami marsada-sada. Asi maroham pasu-pasu manasida. Ramoti daging dohoton dina. Pasu-pasu si panganon si numon obat-obatan ng vitamin na dikonsumsi. Asa ima Tuhan dalammu. Mangalehon hahipason tu saluhut ruas ni huriami. Lehon dinasida hamalumon aliamang. Asa boy hami muse di ari-ari na mangihut. Marparsaoran na uli di bagas joromon. Mamuji pasangapon guarmun habadiai. Nang di bagasan tikyon pe Tuhan. Di bagasan habot ni roha dohami ruas ni huriam HKBP Depok Sada. Siala naong dialap ho sada ama siang tonga-tonga ni ruas ni huriam. Ima amang we nainggolan ruas ni Efesus. Nani habaluhon ni inang boru tambunan ali Tuhan. Pasu-pasu masude keluarga na marhabot ni roha. Dohot ianakon nasida pe. Homa na mga pusi ilu-ilu nasida. Homa na toktong napatoguhon haporsyaon nasida. Tarlumobi di na mga dopi si taonon na borati. Siala ni disirang hamatian nasida sian amang na hinaholongan ni roha nasida Tuhan. Pasu-pasu keluarga na marhabot ni roha. Ali Tuhan ni bata disaluhut akka program-program ni huriam. Nanayang dipatupa di bagansan sa taon bolonon. Pasu-pasu maruas ni huriam. Pasu-pasu masaluhut na akka parhalado. Asa bergandengan tangan hami saluhut na ruas do parhalado. Laho pahembakon, doho pamajuhon, nang patuluson akka program-program pelayanan. Nanayang dipatupa itong atongan ni huriam. Pasu-pasu matuhan Tuhan saluhut na hami nang saluhut akka parhalado pe. Asi maroham di hami. Di saluhut ruas ni huriam akan naposo bulung nami na sedang mengalului akka sirokap ni tondi Tuhan. Sayhoma napatuduhon akka sirokap ni tondi nasida. Jalahoma namanjou nasida tu parnguluan parsaripeon. Jala molotung nung hadong akadongan-dongan nasida Tuhan. Sayhoma napahoton holong ni roha nasida. Dohot napatuluson sakap ni roha nasida. Asanian marumah tangga nasida. Jala pasikop maasin ni roham. Di nadilehoko akka pasu-pasu marhiti materi na dibutuhkan asa boy nasida Tuhan patuluson akan napinarsita ni roha nasida ganup. Ali Tuhan debata pasu-pasu masaluhut ruas ni huriam mampukas yang mulai dakdanak sekolah minggu remaja na poso na tua-tua sa rodina lansia ramoti mahami saluhut na aliamang pada usia kami parmaraan pada usia kami parsahiton jalaho mana toktong namandongani hami arian nang borngin pe. Ali Tuhan debata pasu-pasu manasa nani ulani tangan doh pikiran nami. Tarlu mobi ruas ni huriam nadin magasan dinamangula ulaon nasida si ganup hari. Ho mana mamasu-masu nani ulani tangan doh pikiran. Ho mana mamasu-masu nasa usaha nasida asa menjadi saluhut na jala tercukupkan saluhut na aka kebutuhan-kebutuhan ni ruasmi jala boy nasida Tuhan pasahat saluhut na nasa pilihan hamauliatio ni roha nasida marhite na dipasu-pasu ho saluhut na akan naniulan ni tangan doh pikiran ni ruasmi ali Tuhan debata pasu-pasu masaluhut na
akaruas ni huriam. Naung dipada sadaho marhite parsaripeon. Ale dangadong dope keturunan dinasida aliamang. Homa na mamasu-masu rumah tangga nasida. Jala homa na mangalehon. Saluhut na sana pinarsita ni roha. Tarlumobi di roha nasida nahirim marianakon. Pasu-pasu matuhan parbueni bortian nasida. Jala homa na mangelehon saluhut na. Ima maranak marboru di nasida. Asa di bagasan las ni roha nasida. Mangalugahon rumah tanggana. Ale Tuhan debata dia katang yang nami nasotar pajojor di bagasan tikion ho manapasi kopon doho na mangalehon itu hami hombar tulomon ni roham sesa dosa pangalausion nami aliamang asa tung talup hami manjalo asini roham jala boy hami Tuhan gabe margogo pararaton baritam naulii di bagasan di humaliang hami asiroham di hami jalo mata Tuhan tang yang namion mangasahon goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Marende hita sian buku ende nomor 470 sada ayat sada doho udutna huhu tapasa mapeliata.
tatang yang mahita, tatang yakoma peliata, ale debata amanami nadi banua gijang, hodo haroroani saluhu selehon-lehon nadenggan do na saulibasa na mauliutus, upasat hami masianani lehom itu hami pelian nami tuho, sai jalo mai gawe wapna khusus di jolom, pasu-pasu majala ramoti, asau parhasia kami pelianon, patimbulhon harajau mutonga-tongani huriam doho di portibion, buhai marohanami marhite-hite tondim, asalam hutanda hami godang ni selehon-lehom itu hami, asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Amanami na di banua gijang, say pinarbadia mahagwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomon ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata bohina tuho. Jala dipasaurhon madamena tu tondim. Amen.